Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Ogost 2024, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surhí ókkol. Ziyólor miyad fúrai baade yó Ruáingga ókkolóre lagatar ziyólot rakí diyé. Mog bagiye Ruáinggar koum hótom karwai gorí sáñzar cíkar ór. Ruáingga ókkol holot bazí giyói bóli hoói Fortify Rights gurufe zahér goijjé. Arkanottú noya aiyé dé hítara boidecór Ruáinggar ekthibis báiyaindór hañsé aros goijjé. Boidecór hóboror surhí. Israeli militariye Hamasor uggúa surungot 10 mac fore ekzon hoidi lot faiyé. Hóboror húlasa. Erawadi distriktor Miyongmiya ziyólottú miyad fúrai azad óiya 120 zonor uore Ruáingga ar Mongue distriktor Siya ziyólhánattú miyad fúraiya azad óiya 30 zon lóti Ruáingga ókkolóre 4-5 mac fúrai baade uddúa Arkanot bicí larái solór bóli hoói sóbob dehái nizor zagat foóñsai nodi aijja foijjonto lattát bon gorí rakí diyé dé zana giyé. Miyongmiya ziyólottú 2024 cón Januwari macór 4 tarík lóti 100 zonor uore lóti miyad fúraiya eri diyé dé Ruáingga unóre 3 lombor asóngor 6 lombor kamarat ar 4 lombor asóngor 7 lombor kamarat mazé ehón foijjonto bon gorí rakí diyé dé zana giyé. Ruáingga un ziyólot tákar abostát hána faní borabor sóiyi mote nofoné, dabai ocúto thaim mozin nofoné, ar ziyólhánar fulic ókkolé hítararé zulúm ar ottisar goijjé dé híin bordac gorí nofarí Februari macót dui zon ar Jun macót dui zon mori giyói bóli Ruáingga ókkolór modot goróinna ókkolé hoiyé dé zana giyé. Ruáingga un 2017 cón Ogost macór 25 taríkot militariye dec sófai nam di jenosaid goijjé dé éntu foran basai Bangladecót zai sára loi táke dé kemor halot hóraf ónor zoriya ar Arkanor bútoror IDP kemot tákoinna ar Mongdu Busidongor Ruáingga ókkol solafira ar hána fina loi dukkót foronor zoriya dec ar kem tiyag gorí Thailand, Malaysia zaibolla niyelle dé foñtot goto bosór Erawadi distrik ar Mongue distrikot dóra foijjé bóli zana giyé. Arkanot Mog bagiye zákua am pablik mari tadarotor asamir cíkar bonor bóli Fortify Rights e hoiyé. Mog bagir lidar Tu Miyang Nan loi aró oinno lidar só hítarar koum hótom karwai goríbar buddí di Ruáingga ókkolóre bolazuri zulúm gorí Bangladecót niyolai di ICJ tadarotor cíkar boinné dé zana giyé. Lidar ókkolór hókum loi cóñço gune maijjé dé bóli hoiyé dé zana giyé. Goto Epril mac 2024 or mazé Arkanor maramarir babute 23 zon Ruáingga loiyóre Fortify Rights e sual juab goijjíl. Ogost macór 5 tarík ar 6 taríkot mazé dron hámela gorí manúic ókkol maijjé dé híinor fotó ar bídiyo aró beçiyain ar gura fuaindór mora lac ókkol sábut fonna loiyóre faiyé bóli Fortify Rights e hoiyé dé zana giyé. Goto Me mac 2024 or mazé Arkanor bútore beci issá Ruáingga ókkol táke dé Busidong toónoré atongbazi Mog bagiye zali diyé dé híyan souk dehá dui zon maincólloi Fortify Rights e sual juab goijjé dé zana giyé. Fortify Rights e sual juab goijjé dé insáni modotor ham gorédde dhoóñr manúic ekzone hoiyé dé mutafek Jun mac ar Julai macór bútore 10,000or uore Ruáinggare farattú niyolai di gór duar sára banai felaiyé. Atongbazi Mog bagiye Nolboinna, Aijjafara, Mongdu, Noyafara, Kilaidong, Mongnifara, e fara iínot dhoóñr átiyar ar dron hámela goijjé. Mongdu toónot foittó din 300 ótoba 400 dhoóñr átiyar mari hái eskulot, dhattahana, borbazaror atahasé gór ókkolot aáza goittó dé maincóre monzokká átiyar mari mari félaiyé. Farat kessú manúic accíl dé, héntu kessú mori giyói ar kessú gáil loiya dabai goríbolla, dabai gorí nofarí, e zulúm iín bordac gorí nofarí, farattú niyali doijjar hañsat aiccé dé héçe atokbadi Mog bagiye dron hámola gorí Ogost macór 4 taríkor din mari félaiyé. Bormár decór Homcíngga Ruháingga ókkolóre noya gorí koum hótom karwai holot badái féler. Dui dhaáire húciyari di mongolbar din hoiyé, 2017 cónot mazé 1 miliyon Ruháinggare Bangladecót niyolai di 6 lak Ruháingga basi accíl dé hítararé militari kounsí ar Mog bagír dhoóñr átiyaror ar dron hámolar nicána banai hoijja safot raikké bóli AAF hóboror midiyaye hoiyé. Noya gorí militari hamot gólaibolla 2000or bicí Ruháinggare dola goijjíl bóli AAF hóborottún hoiyé. Dhoóñr átiyar ar am pablikóre e macót maijjé dé héntu kessú suk dehá Ruháingga ókkollói Fortify Right-e intarviu goijjé bóli hoiyé. Larái sára atokbadi Mog bagiye dron ekkán loi issá gorí maijjé bóli Fortify Right-e hoiyé dé zana giyé. Zobinot asé dé Ruháingga kessú ar dabi loi atokbadi Mog bagir hosúri bóli sára duniyar tadarot goróya ICJ-e elannamat hoiyé dé zana giyé. Ogost macór 7 taríkot atokbadir Mog bagir elannamat no mare hoói yíanor inkar gorí elzam diyé. 2017t mazé Bormár militariye koum hótom karwai gorí duniyar bisar goródde adalot ICJ Bormálla Gembiyaye kes kúille dé híin atokbadi Mog bagiye dekíyore nizottú yó húbuhú kes híinor acámi bana foribó bóli hoói buzíyore Ruháinggare zulúm goijjé dé híin zani fúni buzí sinti inkar gorér bóli hóbor mozin zana giyé. Uttor Arkanot Mongdu ar Busidong e duní toónot mazé accíl dé Ruháingga ókkolóre atokbadi Mog bagiye hítarar gór ókkol zali di fararé háli gorí félai, kúra fáttiri ókkol ar dorkari sóru saman ókkol lutfat gorí loizar goi. Biyaram óile dabai gorí nofarí cót cót Ruháingga ókkol dhaáriya biyaram loi mori zargói dé asé. Endilla hálotot Bangladecót aibólla mojbur banai félaiyé. Hálote mojbur óiyore foran basaibólla Bangladecór hékule aá forer. Bangladecór hékule aibár cót nizor thiañ foicá, kimoti sisbis tákile sur dhahaite súraiyore harí loi féledde asé bóli aiccé dé suk dehá manúic ókkole hoiyé dé zana giyé. Edún duk gorí foran basaibólla Bangladecót aái baade yó háibolla kúraf nái, finíbolla hoor nái, tákibolla zaga nái, endilla bicí mojburi zindigi gorá forer bóli noya aiccé dé Ruháingga ókkole nizor muk zubani loi hoiyé dé zana giyé. Aró Bangladecót Ruháingga rifuzir docáitta górot mazé nizor górwali loi nizottú tákite mockil óiye dé héçe nizor egana gucthí Bormáttu noya aiccé dé hítararé rakíbolla mockil óileyó raká forer bóli hoiyé. Noya aiccé dé hítara añárar Ruháinggar ekthibis báiyaindór hañsé aros gorédde Bangladecór córkaror dar ar UNHCR ore hoói toratori insáni modot ar tákibar zu gorí dibolla aros goijjé. Boidecór hóbor. Sottó gorí laráit mazé Hamase Israeli fous ókkol dóri bondó gorí raikké dé 10 mac ói baade yó héçe bútottu ekzonoré Gózzar surungottú Israeli fouze Ogos macór 27 taríkor din basai loiyé bóli hoiyé. Hé bondi ókkolóre basai loibar thaimot Kotoror Gózzar larái tíya goráibolla miting gorér bóli Amerikaye hoiyé dé zana giyé. Miting híbat Israel cámil táki larái bondó gorí, hotát nizam mari táki larái aró bicí óiye dé bóli zana giyé. Kintu Hamase larái bondó goríbar hotát razi accíl. Israeli fouze 52 bosórot Kaapa Hen Al Kadire Gózzar doóin paáçot surung uggwáttun Israeli fous lot faiyé bóli hoiyé dé zana giyé. Hé surungor bútottu bum fuçedde héndilla kemikel ókkol bicí lot faiyé bóli hoiyé dé zana giyé. Bondi ókkol Kaapa Hen Al Kadire é surung híbattu lot faiyé bóli hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bicí sóiya ar fúnoya biyaggúlunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.